asengencho yokoreta abantu ase egonde ya Nyasaye. Bono inki Yesu korora Yesu kerare korigereria omonto mwanya bantu nigare kumorigereria orora nga is a winnable or everybody is winnable for the kingdom of heaven. Yani nga abantu ababonsi nabo baranya abantu abonsi baranyare kubuwa asengenjo yogoja ase oboruti bwa Nyasaye. Na ekerare korigereria he viewed them through salvation igare kubarigereria neriso rio gotoreka. Bono nki tokorigereria seri litukoria rero igo tokorigereria eganga enene egototebinga torigereria abantu bonsi buna Yesu akobarigereria. Nki Yesu akobarigereria Yesu kerare korigereria igare korigereria abantu with sympathy na mabera. Igo ngatorigereria abantu na mabera. Ntorigereria abantu korengana na etabieri okorora sare bigereria with sympathy. Na ekero korigereria na enabo koranga Yesu considered everybody or every person a life of saving. Ni gare korora ogotoreka kure ime ya keromonto. Na boigo ekero korigereria ni go kororanga iga aroche ime ya ye. Ime ya keromonto nga there was something new that he could become if he accepted. Nga are wanjana na bo again tonkero ekegeni keko chigotoka ime yo monto yo onyendiri aise wanjana ogotoreka. Bono len again tokero ororo again tonkeringa each person is special. Na ekero go treat yo monto treat each person go se korero keromonto in a special way. Manyanga keromonto is special in his own way. Ama kero Yesa okuana no omonto rio bwate demons tachie tiko botenare ande akatebenga ne barimo ande akatebenga monto yo taisa ningo chiko koba monere iga kiete akagwa inse amaruaye na kero montoria chagwa inse amaruaye Yesu niga mu welcome tinchere de onsi yere konya ku welcome abantu bonsi. Na ekerago kore bintebyo niga go tworokinga everybody is valuable in the eyes of Jesus. Everybody is unique in his own way in the eyes of Jesus. Na sengenje yo we are to treat everyone in a special way. Na ekero tu atritiria abantu in a special way yantu aborokirie embwa ya bene. Nekero tu abakoreire kebene muna okokorera onde bwensi nto baise gotwara etabia yo despise go se kwanga onde na boigo ogwanja ancha everybody, don't despise anybody. Again tokende nkeringa bono ongonye go ganti komenya sense yega na ko ganeti koba omo Kristo muronge na ko ganeti go ikero bonda boigoro. Let us run nga kitogo treat others like Jesus. Igo minto again tekenene togo so mankeringa omo Kristo obono oyo gendereta sengencho yokorigia obonda boigoro boikoi oirane otuare embwa ya Yesu Kristo na okorera abantu buna Yesu Kristo ariko bakorera. Nare wanja minto togenda se egitabu kia Mariko isana isa tekifungo kia ye 22 mpaka ekifungo kia ye kia 26. Aroraiga nkorigire tuanyoranga Yesu na akorete bikone na ekero Yesu ari gokorege kone keiga nkeringa ekena kiege kone ge kwamba kororeka nga Yesu akorete na kebwate eganga yaye emirako ose egento keria Yesu ari gokora niga akorete asengencho yokogwenya omontorenge omouko aigase omokyoyo orekoro kunga Betsaida na ekera gwene ti omonto yo ni igo egotosomia engana enkongu gochase kanisa yaito ya bono na ekere egotosomia ni igo kegotosomia nga Nyasaye ni gabwato moroberio okero monto na omoroberio yo abwate noringa ande ake
muna bono barito rwete Kenya aria kinga kichonsi ekere ng'ombe yari ruwa magecha eng'ombe teri kumanya ng'a kiego cha kogenda etibu egere amagecha ya kweriogo erusiwe unless omonyene ng'ombe bwe oimokire oire ng'ombe etibu na koyeruta ime iga senjerende abantu mbari aiga muna bono the blind person go somo ukoyo iga ekero ochieta ase Yesu to chieta obweka mbare ngyo basani baye bamwabo abare bamwimogete na baba komoira ase Yesu nekero baika ase Yesu bakabeka maruanse bakarua bagatebia Yesu koranje tokonye mugweni iga senjerende nkeringa the blind man osomo ukoyo tori konyara kui rari bweka na tamanyete nga umontora mukune bweka egera gwene Yesu Kristo korende bari bamwabo mbamanyete iga senjerende nga intwa baiga tuamanyire lingana we are the same muna eng'ombe ose omonto akomanya nga narwarete lakini tamanyete nga yawo konyoro bugweni ng'ombe goikeko bubaketi na ande rutume no monyene egere kego soko jaria soke gwenete kurua samagecha iga senjerende nga muna bono the blind man abege tua akaimoge tua kairua se Yesu na akabekwa bosia sebo ase Yesu na akatebwa mokune igomba manyi babwate obomanyi na ande mbegene tekigimanga okoboko kwa Yesu kukuna omorwairo oria negento kianenge kiengencho asengencho kokonya igoro yoborwairo boiga bono ngikeko gotsome ekego tsome na ki intwe muna aba Kristo babono we have to go toso keska abantu baro abange batara manya igoro ya Yesu Kristo na ande baragani batara gocha Yesu Kristo unless omonto chiraro obatebire na ande oborokirie igoro yo kwegena waito na ekero kwa batebirie igoro yo kwegena waito ande yake no baso konyo monto eyenere mission yaito buno mu Kristo obono na kiyego gererese ni ya rero yari kirwe asengenjo yogo tuoro kyanga egasi ntoira ega inyoranga ewiki yara nigo tuasoma na nkabatebia nga erese nigo tebanga tosoke sika gochiko koremeremo tariemeremo to gochiko chaka lakini emeremo Yesu agenderete naenda koride bono toko gendaro asengenjo como bwatisi egere meremekirane na sengenje yo andi yake na bera nyarekane ekero omonto muna bono orio morwaire orengo mouko ekera kieta igeta se Yesu ekera mokunetiri tangani na motebetinga nkorore akarua gatebanga nkororanda keiga lakini abantu abagomba rochi munemete bono egento kero ekina kera kiongo tosomi kere egento inkigego tosomi igokego tosomi nga na bera nyarekane kwarangerigwe okorangerigwe gotangani lakini toraikirana na you may need the second touch eyo yoko okuna kurwa si Yesu egere oikerane oyekegima oikerane iga senjerende liswani ndabori ndiringa ayo monyene ekero kurigereria abantu how do you see them igoko barora ande yake munemete ande yake kero kurigereria abantu ayenga kyoko barora igoko morora buno musari ori okagweta kwa roche ayekero kurigereria omonto ngakyoko murigereria ngakyoko morora. This is why Jesus is telling us aseri tukoria rero aseri siniyega nga takorro monto in the potential way erikwa komorora lakini see a different potential from that person takomorora muno musari ori kwa roche and yake if this person can be touched, there is another potentiality, erebosio, he can be an even material. Bono, again, to kenden kerina ki, they also believe Jesus has the power to heal the person. Yani nge kero ogochi kuyo monto, korua sense, tuaro kwegena nga, asoko moira, na se, a potential era ronga okogwena nkoreo. He should get that potentiality kurwa sore
and ekera twarire okwege noko nario orareto monto asenchera yokomanya. For example, omo ukoria tubege netenga no weni wona Yesu na anta amanye tenga nga yanda koiro otatiga bono ekera arete twaro na Yesu amokunire na enda agwenire bona riago ja koria raisinga kumbe there was a savior ikasencherende you believe in what you are doing. Maybe the man himself does not have faith that Jesus can heal him. Andi akanabera nyarikana nga monto yo tabugati kwegenda nga Yesu namukonye. Lakini abasani baye barabumba manyete na ekagera bakamuimokia na kumubeka ase amagora Yesu na goika ngora orokigwe. You have to balloon this man ngora munokoremire ebimeria egere amanye dingana ria Nyasaye nganga iriko genda gochi. Nabira nyarekane you are in the church aseri tukoria lero. Nabira nyarekane you have been in the church for many days and yet you don't see any potential in a person you know. Nabira nyarekane you don't see a person as somebody who can be saved. Again, tonkerina ki aye ngwanye koremeye kanisa na ende kogendete koraba antobande buna basaria. You are like the blind guy. Ande akanabera nyarekane you need a second touch. Muna omo ruairoria arigereti abantu na baroche na abantu lakini abantu abagabaroche mnemete naye nabo emeye kanisa nabo kwa menyire meye kanisa nabo roche ne obo Kristo mogendete lakini you are not seeing anything that is going on. Igo naye nabo ngomo uko oria oroche abantu buna emete. You need the second touch. We are supposed to see everyone as a heaven material. Igonga amontonde bwensi oyoro korigereri montonde bwensi oyore mogo sanganere morore buna an heaven material gose omonto onde bwensi murigereri muno abantu mwensi murigereti more safari yako genda igoro. Igo kurwa se gitabu ekyo kya Marko isana sate kifunga 22 na goika 26 egento tokonyoraro na egange nene egotokworo kigwaroro neringa it is possible that we also do see we also do see things but we do not see clearly. So tiga tusaba monene egera tuoro kererie tusaba monene egera to igora maiso ato tuare the second touch, and the second touch can only help you to get into heaven. Ekerona nto korigereria resenie ya rero ngotworo kiere nganga ki ogwanjerana abantu ngaki ogwanjerana abantu bande bigereria segetabu kya Yohana inye ekefungo kiaye kia gatatu mpaka oike 34 na ekero to korigereria iga Yesu ekerare kokore mirimo yaye. He shows his followers how to look to each other or each person in a new way. Ani ekero kurigereria omonto goiko morigereria asencherende enyia igago tusomia nga kitowente kurigereria abantu otosomia muna towente kopa nabantu totosomia nga kitowente ko mix nabantu ya na boigo Yesu oruoma yago tworokia how we should show kindness. Yani obuororo nga kitoko to twara oboitongo nga kitoko twara obuororo na boigo aboro kigwabaye igare always omuyago kiasa aboro kigwabaye na endaro omuororo na and kerago kore binte bionsi aba yauti barabua nigo bagotango monto yonkie kaokora osadi riri chikoria ito nga kia kwamba kore binto maminja lakini dende igotokora Yesu oko behave enjereye yo buororo enjera yo boitongo yoko banais kusikia sabanto ase ekero mo especially digererie omugano buna bono bwo mokungoria o Samaria
ari ekero bagochikonyora nase orocheroria ekero Yesu bakomera no mokungu oria aba Yahudi nigo bagotanga omonto oyo chire siko yerichiko igare siko ria sanse lakini nende gento nkeringa Yesu monyene had a picture eriata gete kworokia abantu egere babwatie baikero bonda bwegoro egento kera ronkeriga intwe minto naende abantu twens muna twaikere ngenje Yesu gakorigereria abantu beyond less gakorigereria abantu beyond culture gakorigereria abantu beyond sex gakorigereria abantu beyond religion yani tarigo korra kubwatikana na ekenyorokia asorwete tarigo korigereria nga ayeno mokungu gosaye mosaja tarigo korigereria nga aye no mogusi gose montoki na tarigo korigereria nga no mokatoliki gosaye no moSDA igago korigereria beyond that igago korigereria ororanga egento nkreme yao ekengao naende ekigetago tange kurwase ogoikera obonda bwaigoro igo Yesu namanyete nga abantu barengeo abantu maybe ime ya Samaria abantu barengeo ime ya Judea abwo baganetio gotoreka kubwa mono even nonya na barenge ime ya Jerusalem igo ekero Yesu agokora ebintu ebyo nigare kworokia mission yaito asense yeiga na emission yaito no gokora amangana yaiga yogosoka isiko na kurandia ringane riga na koreta abantu abange either koru Judea either koru Samaria ose Jerusalem igonga nonya kore Jerusalem imaiga mbari abasiru nae Jerusalem ore na bekoro kana Jerusalem noe gonde kigima lakini imeyaye abantu mbari abasirete igo egento nkeronga that salvation should only not come to the Jew but also to the Samaritans or to the Judeans. Igo ekero to korigereria abantu bande tobarigererie neriso rieke bonyasai na tobarigererie na mabera tobarigererie without barriers yani ntobaise kubeka amaaga bosio enjera to korigereria abantu baito gobegete bikanana nga oyo tintegeti kumorigereria oyo no mogusi oyo no mogere bono nche bantu ko gamana buna bagusiboka nchongo gamana bantu baito boka tinko gamana abantu bande kurugesa kukende egento nkeringa don't put barriers ekero ko gamba nabantu igo egento nkeringa Yese kerare ko gamba na Samaria Yese kerare ko genda Judea Yese kerare ko Jerusalem igare ko arego ika gotworo kianga the barriers the walls ekiarengaro kiabere torn down bono ensegero murambeka you can go to Samaria you can go to Judea you can go anywhere ensengencho yogo kwana ringaneriga igoinki again tokero ronkeringa there is no separation again tokero ronga that separation that was there bono teko baroro because we see every potential in every person as a person who is a citizen of heaven. Ganga onye go chikobeka ande ake kubwati nande other barriers, then you are not even an even material. Egetabu ekyo kia Joana inye ekefungo kia ye isato mpaka 34 na bokego gego tuwolokinga Jesus wants to teach his followers an important lesson. Na eresen yesago somianeringa they need to learn that those people who have Jesus' spirit will look at everyone with eyes of love. This love comes from God. Bononga marigere no bwanjani amaiso yo bwanjani akorwa sinyasai na obwanjani obo igobo korwa sinyasai bonege ntonkeriga Yesu ni gamanyete nga omokungu bono muno ori omusamaria igaga ne rikoba accepted aga ne rikoba loved yaga ne rikoba forgiven so Jesus gives her the things she needs bono na kiako gara Yesu amwete kiatagete ekiagera na atagete obwanjani ekiagera na atagete omorembe na boigo na atagete
anchira she needs to be accepted. Bono, don't put barriers. Ngangonye koreo asengencho yogo kwana ringana ria Nyasaye. Ya toko genda ase ereseria itomo nigo toko nyoranga ekero gotaite gokora emirimo ya Nyasaye takona korigia nganga yuji ochakera. Tieko nya kubwata bwati ngaya nche bono kare gokwana ringana riane mbo bansa inkale kogenda. Dingana norira bwa so chakerete igori gotebang ereseria ito ekero gosoma se kitabu kia Yohana eyemo ekefungo kia emerongene na kemo nigego ntebinga ekero Yesu atometa boro kwa baye asenge nchogo chigokwana ringana ekera abatometa asenge nchogo chigokwana ringana nigo bachagete ringana asenge ncho ari se emeremo ya chakerete munabona. For example ekero gosoma se kitabu kia Yohana eyemo ekefunga emerongene na kemo tosomaro asinga nchi obwango Yohana eyemo ekefungo kia 40 kefungo kia 40 nigego ntebinga oyo nigare goro kwanga Andrea oyo renge mumro mwabo Simon Peter nigare ngo yomo bwabaria babere baigwete Yohana na gotunya na Yesu oyo akanyora ditanga ni Simon mumro mwabo omonyene akamotebia twanyorire masi ogonjoro kwaye Kristo. Yani asenjerende nga ekero aigwete anyorete Yesu Kristo tachie tiko genda naende nga achiko tebia abantu abangao lakini ga chakirite mu murumu abo igonga ke message yesa korwane ringa igere very clear gochia se ababwata ni baye ni igere very clear nga start where you are chakira ari asore. Tell people where you live about God. Aria so many tebia bantu goro ya Nyasaye. Start by doing the work that needs to be done around you. Igonga emeremo nye chakira aria sore. To baise ko tikonya koriga ri emeremo asa tambe lakini emeremo nye chakira abwa sore. For example, muna bono Andrea atebetiwe na mumuro mwabo nga twanyorere masi. You do not need to have a lot of education to start working for God. Tarichi semiji nyingo tagete. Ngagero ruma jo chaka okorera monene. You also do not need to have more skills than other people. Taringa otu arobo manyimono kubwa abantu bande. Yes, God-given skills are helpful when we use them in the right way. Igonga goikatotuare the skills go se obo manyi bodi tuairwe na Nyasaye obugo boru obotokonya asengencho yogo chikokora emeremo ya Nyasaye. Igo ege ntonkeringa ase ogo chaka emeremo yao chakira even from your own family. Munabono Andrea achaketa ase his own family. Peter achaketa ase his own family asengencho gotebia Andrea omwabo. So again to klaro onkeringa before you talk it to strangers kara kwane ngane asaba mino egere bamanye orumaji kogenda to strangers na ekero uji kwana mangana yaiga Yesu ngo tuwaro kiare ebinto binde bireto kwento togokora again to onkeringa no nyane kero Petro agokwana mangana ya uchi asandere agako ya kwana with affection, yani igakoya kwana ase chinchira chobworor na chinchira chomorembe gochia sare tari yako gena one chiseki tari yako gena na ebinto bitabwati yani bitabwati magoro gochia sare gako genda ko mweresa keriaro. So ntobwate secret about winning people to Jesus
na secret yokanga neri yokoborokia that you care. Dan enkoborokia nganaye engane yenero orakini nonya kende kere ororo, you always care about it. You as a follower of Jesus, you need to have tact of going to people and speaking this word to Jesus. Again, tokende toko kan korigeria serese ni litukoria lero nkeringa andi ake nabora ike ekero uchi kokwana ringa neriga tari bonse ba uchi kokwarigan abogo ikonyo orenga onde nareo ore bigot bikong munabona se kitabu kia Matayo inye kefungo ya 18 na 19 ekero wa ikeire kwa nyorire abantu aba nyabikot bikong batari koigwa igoro yenganeri. People who are difficult, abantu bakorigo pingaringana ngakyo kora nigo mogo sogo tokonyana ngakimo ngakyo kora nigo kobeo gende ngakyo kora Yesu na tuorogetia mangana yo ekero agende to kora mirimo yaye asense na ekero ago tuorokia mangana ya iga ego tu ekongorokia serese ni areronga onde bwensi orogo ika otwara ebigoti bikongo kiase ringana dide Yesu korwa Yesu igare ko treat carefully. Yani ni igare ko are ko korenda mono nganga kibako ga manu monto. Ko ikare ko gikinjira kyokoreto monto yange. Again tokende ekero omonto atokire ande ake utari koigwa no baire nyabigoti bikongo. Again tokende nkeringa tema mono asenjira yoko boria maswali. Tema mono asenjira yoko otaka kumanya amaswali na amaswali haya na baoji kokoa ana answer osena baoji komoreta anse gradually ngora mpaka igwe ringaneriga. Again tokende ekere tokorigereria kero montaro mokong nkeringa ankirana ebirengere biabo ebyo bire kurume ase chinkoro kyabo na aye kero gende tekubyanjirana lakini kongende tekorigichinjira nga kyo monto yago chagosoa ase ngencho yokoriguri ngana kubwatikana no kukanikwa Nyasaye. Na again tokende nkeringa ekero kugamba no monto kwarorire ngandi yake ni garo mokongwake omonto ino nyoro mokongu ligereria omonto yo tobase kumorigere muno monto mokongu ande akobase kokona oruo omotige wechiabu ngata tari monto ngenjo egento keraro minto ntate ko borokia see this person as a potential ogendere ko moira ngora ase ngencho yogo ogoikerania ogotomwa kwa okore kwa tomirwe so that ese konyare kana igwe the potentiality or the potential part eriabugate ase ngencho chikorigereria na koreta ringana ria Nyasaye bosio nabo ego chikonyare kana we win this person. Na again tokende nkeringa nyoye yese kerari korigereria abantu aba nyabigotu bikongu igare ko morigereria muno monto ogochikorete nchiri ase nchirengia no nyogendete gopinga lakini bado na bamubegete muno monto ogochikorete nchiri ase ngencho engia yani ase nchirende egotebanga igare korigereria omonto yo ase nchira he was a gospel's rich yani ngomonto yo ni igare nabakoranga origirigo kongie bigoti yake lakini enchiri pakemonywere enchiri pakenywere omonto igonga takwobwa gose obaise gochaka gosuka magega go on preach to this person, talk to this person, but tell him more and ask questions more so that he can at last come to understand. Na again tokende nkeringa ekero ogokorea meremo ya Nyasaye na asenge njogo atomirwe kabe muna Yesu oyore kworokia a reflection of the glory of creation in everyone as a kiromonto yani kiromonto na bakorigereri nga abamoroche muno monto obwate a creation glory igo again tonkeringa takuna gutwara chitanga tangwa so monto aye
tebio monto lingana kubwatikana na keria watumiru Yeso igare raise their thoughts so that they could discover what they could become. Igo are kubasomia mpaka bacha kumanya boka manyene nga na bokoro kananga ujibosia nkerendabe. Bono koba successful gose ko ikiria ebirengererio byogotaria ringana eriga na koba a witness ya Yesu Kristo goika toborio moikomo chenu egere otare amonaintwe na otuorokie obuororo na totuare the vision na a vision ye togotuara is the vision of salvation, yani a vision yogotoreka ayotokorra kero monto as a candidate of heaven. Igo rioka ekero tuarigere kero monto muna a candidate of heaven na ekero tuarorire kero monto buna omonto isaine asengencho yogotoreka rirario enchiri ya Nyasaye ntoye ikerani na enchiri ya Nyasaye neikere kero monto asengencho yobuya bwaye na bionsi mbikirane na egento kende ekero twari korigeria serese niye asengencho yo gochiko ikaso mwerio and yake when God opens the way for us to tell people about Jesus ekera to igoreire lingana na ekera to ikerie lingana eri yokorigeria enchiri egetabu kia ogokora 25 nemo kefungo gia gokora isana sate kefungo 26 mpaka 38 ni gego tuoro kinga Yesu Kristo ekera ale kuoro keria boro kwa bae igale ko ba the saving message with everyone, and this message could lead to everyone if only they told these people ekera kiyesa go tuoro ngane yete unya goikera monto unless otebigo and korwa asomo chakano bwegetabu ekya ogokora igego tuoro kiemegano eyo ego tuoro kia ase the New Testament church nganga kiego chaka akeregende okina asobuya na asobobe igonga ekanisa ya Nyasaye ekeregende okina nigego kina asobuya na ande ngakikinde yaika yatoka nga yachakire ko twaro bobeme yaye lakini bado nonyo bogocha tiborio bobe bogocho sabranie kanisa ande akeba ise koera ni ko bobe bo sabranie kanisa na yani boko leta ebulukana se kanisa nga nonyo bobo ko be se kanisa lakini there must be growth igo egento kiraro nkeringa nonya Paulo monyene ni gago kwanera about this experience ekera atometu asagoro kunga Traus na ekera igetaro aiga somo kyoyo ko kunga Traus omonene akaigore merangu na akamugora maiso egere arandie amangana yaiga na gotebia abantu aiga somo kyoyo Traus na abantu abange mono mbare bachita sengenchoko motegerera na Paulo ekera regoika ekera igetaro iga beto monto kumeti tachi tikonyora na I expected tikonyora mumro mwabo ko kunga Titus lakini tachi tikomonyora ro ekera go chigo ikeranga goodbye agende sense yaye Paulo akagendera gukora emirimo yaye na ekera agendera gukora emirimo yaye mpaka go chigo ikera asa ko kunga Macedonia Paul nariago cha koigora enchiri na kurandia ringana ase kwende ense yega about the good news in Europe na boigo Paul ni gamanyete nga ebikone mbiarengo ebire biaro cha gokoreka na boigo bia koregete asengenjo ringana erire ale koreta ndia igwegete na abantu mbategerete na egento kiraro nkeringa Paulo boigo emerangu yegogete na ekero yegogete na bera nyarekane umurangu emerangu yegoka naende ya shut down bono egento nkeringa narieri Paulo bona gocha goseiri mpaka asakuru kunga Macedonia ekere merangu ya shut down bono egento nkeriga nkitoko soma se engane yega egento toko soma nkerina ki Nyasaye nkoigorare chinjira kyogotebya amangana
gukiasa abantu igoro ya Yesu Kristo. Na ekera igoro chincherechi, we need to have spiritual hearts to reason and spiritual eyes to understand. Then God will send his angels to help us touch people's hearts. Goikato to igoro chinkoro cheito. Na ekero tu igoro chinkoro cheito, na omo ikoba januo kuna chinkoro cheito, na totuare spiritual eyes echikyoko igwa mangana totuare amangana aya anyasae egere nyasae atuma malaika ya seni choko tokonya egere amangana atotomire toyakwane with the help of the angels. Mbiyamono asante sana Mauricio Nduma asa mangana manene kege mokware tire ase marawa ya rero ase lesson ituera mangana mangi kege ma mini wa ndara so much comment kiroro ko boli ngoro ko tangani gali ase whatever una you must begin where you are ochakera ase ole abanta banga banyoli dinga ngentege ko kege mo evangelize na gochaka ukwara reji familia chabo tima iti osa kwanyali lege ndeko ototebie siri au siti possible abantu maitembaro ochaka wachaka kurunga mu gusiago tanga bantu bamomba chaya bantu bachaya mangana aliyo kubateli yeso manyene ga kumnyuko ni mekalichi na mangena kurusobo ga kolire esabali oro mana kogenda asa ande kiara wangiru sobo ono what is the secret ngaki omundo aranyale kubogo chaka sobo onyogo seri kukurwaro reseni yabwate rikibu niyagote banga ekeroji kokwana nabantu aba kwana n'abantu aba with sympathy. Elezeni yabwate rikibu nga twara kindness ekere abantu aba bakero bago chikogotegerera tibagotegerera muna orika waida bamanyete lakini bagotegerera muno monto kiro onyande embo yao konyere yobotogonyi. For example ekero yesakuranga ni Petro abantu bari Petro bari chikotebi abantu bari chemisi bakiete na John omwabo mba manyete nga John no montore high tempered lakini bono Paul abaiga after bere na Yesu mba tuarete tabia ye onchoreti nga nonyane kala ba ukwana n'abantu tibakiti kokwana ne tabia elia go ba kwanete as changed people igonga ekero kwa waikire kwa nyorere Yesu Kristo etabinere kwa bwate etabire kwa bwate it will go na ekero ya chire now you will have way to penetrate na abantu bawo kuminga oyo nyabutori bano nyabutori kanyobwate nkorere igoro oyo bono oyo no ntiri oyo kanyokora abantu ga ngako no ntiri yako gambara ere ngenje oyire igo again to getangani before tragenda uchikokwana ringane riga ikaranza na Yesu soma ringana egere Yesu asoime yao aikaranze me yao ngakogo chikokwana okwane amangana ayakwairwe na oyakwane no bororo oyakwane no bororo oyakwane otabwati boundaries oyakwane otamanyeti chimbako oyakwane gotinye tichitoto koruse tichitotaro muna Yesu Kristo igotwate bunga unless you bring the character of Jesus in you then penetration of this word to others will be hard. Biyamono Mauricia naende amangana ale na nyolero kulo eleso niga nelinga the blind man didn't believe in Jesus korende abasani bae mbegene te Yesu ya ngomo nguso kabisa nga abantu abange na barabe mba chasi Yesu otatika banyoli rumuntu gete okubareta ase Yesu elinde banyale ko bakumumanya bono ntaye doso much comment ibere sito abanjari bandikere ga online mana ko bororo nakikiagara te banga ngombere na magecha na bigweta magecha ko yiroma lakini temanyetinga yo Kenya na yeire tipu otatiko manyana yete mayire tipu na abantu sikana obanga ngombe chombe chirira magecha
bono goikatoge ndo tubarete tubabeke tipu ime ya Yesu Kristo. Asante sana. Uyo mtago ngabonare Ruth agotebanga atoligeretie na gotobwata bujake mwante bire ndase mogotoka na ringo manyanga ngai motobwata te kurwa. Asante sana ku diaspora niko tunde kama kawa agotebanga John Bonduso onte ngembi sino mogati James Mateno saligo extinguisha Powell Marita na Makong Paul Lombati Junior Naomi Nyaboke Nancy Bebe Bochaberi Nancy Poazi Orurale man like Orurale George Moke Walcott Sheila Kemunto Rispa Kanya Begaruto Gift Junior Listen Del akotebanga Evan Shionyanja no yakoroga na Miswi Misapi omwana zilizopendwa atambo Secretary Joseph Worino mwano baba Job Happiness Oeri Susan Oyaro ni gagotebanga abagana irie sabatengia na ande baturgeretie Kevin Mayaka agotebanga amina tuasisi ni wikigima nilingana lyo monene monyencherera gontebinga na watu bwatete kigima na boigo na gosese ni wasante sana boigo igakuru kwanga Amosibo shinde agotebesa batengi ya kurugo chinse mochi ya Dubai na kurugo kayore agakuru kwanga sena Francis agoteba kayo Nairobi esabato enchenu gochia MSA SDA bochiga rechingongo chia aborabu Naomi Ondwani agotebanga Happy Sabbath na boigo Princess Mokera kuru chinse mochi ya Nairobi fedha igagotebanga turgireti buya kigima asante sana no yakurunga Victor Moturike Masi Kevin Mayagara somire MSH yao Ibrahim Songo William Matagaro asante sana Nyajua Junior na boigo kuruchinsa mochia Dennis Mairo biyamono kema Daniel Tun na Immaculate Erinyanchoga na Eragon tebinga kuru Oklahoma igato buatete bu yake Mateta Zombeta Irene Magunga na bande biyamono kema tinta etiko ngendera gosoma chimessage twebo bwansuwe lesson kolende engana ne iringa na inde akarongolire chimessage chinde gaigankelinga abantu abange kuna bono gwacha keraga ali omuntu kuruku Yudasi na abande kero baguche nikiriria kabisa ntuma eteto koligeri omuntu yagukwana mangana amange muntu ntutagedi abe ege sankyo yeito lakini na nyorire nga ase lesson Yesu na abwate njira akorora abante ngao na inde onye togo tebeke na Yesu tokobwatia we must we katoligeria abantu ase njire ngao ngaki Yesu areko ngakiyesere ari kurigereria abantu igabarigeretie asaba abera na boigo akamana korengereria koboria obugimo bwabo yani kokonyo obugimo bwo muntu uyu ande to morisha na nyore buna kwa chire gotirimbo kangelinga na ki ere ga kurigereria umuntu uyu o aiso konyoro gotoreka ngakyago chikorokana anto bale to angetenga ba kwa na too much lakini ero bali nga muntu kwana mangana mange aise gotoleka nga kyara tumeke asenchire na mangana mayakema kenga na message tu anyore kuruga iga na inde gotabanga mbyo mona shingi nchogo to join timaitinda ira na so morisha ilindarwe lingana lyo mali ya correlation reason ige gotabanga Yesu osmekide entetere yeringana na ekrat mekire entetere yeringana digesa na didio kwa ditigarete ono egento kiraro onkeringa abanta abange na bagandete korigia ngane yega the eternal hope through the word bono egento kiroro andiake bono iswarira ro ndinga ngoko soka egera siarere chinteterechi amache egere chiamebia naye osenije igonga sencherende bono chinteterechi kuchisiarira macha maya nengane ritua korira egotebaiga if you are in the church and yet you don't see any potential in a person you knew as a sinner before you are seeing people like the blind guy you need a second touch because we are supposed to see everyone as heaven material. Rora kero monto muna aba muno onde bwesi twensi ni gotoligeretie igor. Na if we are all you team to say you are an heaven material and make everyone to be an heaven material. Wow. Pia mono keima, pia mono Mauricia, mwancho materiali.
kwigure amang'ana manene kigima ye leso nyi tukulia lero na kwali gani kira litukulia Ijumaa asomo robeli we leso ni bune koreto no Morisia Henry Nyabuto Onduma kurwa abakusie Global Radio asile so ni tukulia lero ekorongo chikokoro gusaba Yesu igachite na kumerana n'abantu eromo nyene nabo igo te atananete osekwebisa kurwa asa abantu bari baganetie ogokonya kurwa asare igasoete kire nyumba y'abantu akabaremia bari barenge kolera nabo igo akabawenia bari barwarete nabo igo baria babua konyo bakuro moyo akabamentomokia nabo igo gakogendera gukora yaramaya na onye kene tukubwatia chimbaratero chia Yesu kiara gote bangantunya onye tukubwatia chimbaratero chia Yesu ekene buna Nyasaye amenyete buna Nyasaye moyo oikana intuliro litubwati chimbaratero chia Yesu oikatokole buna Yesu mwenyene akolete igo lazima tuwapatie watu aina ile ya msaada kama Yesu alivyotoa tukorangu gusaba Nyasaye ito tuakobakira sense yabene watugeria marika machono buna tuakoburia bona tuanyolire ngantwe n'abanyaibe twareme ekene buno goteba titorakora twagusabiro twabere ebito na otokonye kwansira bono tunchorerie ekiagara twakonyolire na tuchake obwati chimbaratero chiao tutarira abarweire bari babwate oboreu tunyare ko batoko bakomia so kwegena na bonsi tobarore buna heaven material twakoboririe otwarigane asoboro tubwao asiriterie Yesu mutoria amen.